Timimik atuineq timersornerinnaanngilaq. Soorliuna qanorlu aalasartugut. Nunatsinni timitsinnik qanoq atuisartigisarnitta misissuiffigerujussuaqqaarneranut peqataagit. Toqqarneqarsimanerlutit takuniarlugu e-boksit alakkaruk. 10.000 koruuninnassinnaavutimmi. Nunatsinni aalanerulernissarput piviusunngortitseqataaffigiuk.